Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Раҫҫей пенсионерӗсен пӗрлешӗвӗн регионти уйрӑмӗн ертӳҫипе Леонид Шиминпа тӗл пулчӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисен пурнӑҫне лайӑхлатас, вӗсен вӗсене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма вӗрентес пирки калаҫрӗҫ вӗсем. Раҫҫей пенсионерӗсен пӗрлешӗвӗн регионти уйрӑмӗ 18 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Леонид Шимин пӗлтернӗ тӑрӑх, уйрӑм аслӑ ӑрури ҫынсене пур енлӗн пулӑшас тӗллевпе нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсемпе тата пенси фончӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Чӑваш Енре паян 300 пин ытла пенсионер пурӑнать. Пурнӑҫпа тан утма хӑнӑхнӑ ватӑсем алӑ усса лармаҫҫӗ. Иртнӗ вунӑ ҫулта аслӑ ӑрури чылай ҫын компьютерпа ӗҫлеме вӗреннӗ. Хастарскерсем банк карттисемпе те ҫӑмӑллӑнах усӑ кураҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пенсионерсем тӗрлӗ ӑмӑрту-конкурса хутшӑнса ҫамрӑксене тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Сӑмах май, чунпа ҫамрӑк ватӑсен ушкӑнӗ кӑҫал Пенза хулинче ҫӑмӑл атлетикӑпа кросс чупӑвне хутшӑнса пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ватӑсен прависене хӳтӗлесси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Малашне те ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ ӗҫлеме ырӑ сунчӗ.